Tura songjinmani Paint My City campaign-ko Bristibar salo Meghalaya a·dokni skotong Minister Conrad K Sangma, Meghalaya Legislative Assembly-ni Speaker Thomas A Sangma, West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Jagdish Chelani aro Turao songdongenggipa manderangni mikkango internet gita a·bachengate on·angaha. Ia Paint My City campaign-ko internet gita a·bachengate on·atanio a·dokni skotong minister Tura songjinmani manderangna agan prakatengon sorkari office-rangni aro dingtang dingtang skul college-rangni pakmarangko aro nokrangko rong nonganichi aro Turao songdongenggipa manderangba noktangtangko rong nonganio bak ra·anichi Tura songjinmako nitobatatna man·gen ine aganaha. Ia campaign-ara songjinmarangko nitoatanisan ong·aigija, Tura songjinmako a·songo rongtalbatsranggipa aro nitobatsranggipa biaprangoni damsa ong·atna miksonganiba ong·enga ine Sangma aganaha. Because just by painting the boundary walls of government offices, schools, every individual painting their own house could uplift the feel of the town and the city. And you will see it once we are able to complete this, you know, well-maintained boundary walls, well-maintained, you know, buildings could actually really change the look of the city and the town. And, you know, a 1 week commitment can then stay for at least a year, 2 years, maybe even 3 years. And therefore, a sense of satisfaction also is there among the people that they did something and, you know, and the effect is there for a long time. Normally, when we have cleaning drives, you know, it remains clean for a month, you know, a day or two, a week, and then again, you know, it goes back to garbage all over the place. So there's a sense of, you know, the satisfaction is not so much because you say, "I just cleaned it last week and again it's dirty." So therefore, painting the city is something that will give more satisfaction, is what I feel. And that is why I've been stressing on this. And just to share with all of you that this is not just for the localities, but all government offices, all departments, central as well as state, as well as district councils. We would want everybody to be part of this campaign. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.